See teeb 57-43. Oi, aga teda tütarlapsed on sõike kehv lugu, et meil on natuke puudu. Kas me midagi tagasi panna? Hea küll. Mis me tagasi paneme? No need riisikoogid võib kindlasti tagasi panna. Jogurtid. Nii. Need asjad. See šampoon kindlasti. Lõhna vesi. Miks sa kõik minu asjad tagasi paned? Paneme õlled tagasi. Õllevad või? Täna on jalgpall. Oi tõesti. Palun võtke need kondoomid ka tagasi. Täna on jalgpall.